Yíanttú ekkán ar uggwá maiyafua, íba ki Kanadattú né Ostreliyattú né ki giyattú hoi no fari. Íte íba buzódde, aññí loiyóre morotfuain loi fuan. Ítara baáre neile faille añára ká baáre neile faittám. Ítara biya gorí faille sairgwá añára ká biya gorí no faittám. Accá, thík asé. Duanor mazé afol ó biser, dhoilla bodhoilla gula gala beggún biser. Zedún zeto dóronor saát asé, ín beggún biser. Ér bútore hodún mishti asé dé, mishti íne beser né no biser? Bese. Mishtire honódin agúijja rakí faijjé de asé né? Honódin rakí fare né? Ki boiyé dé? Masín afelor mazé boiyé né? No boiyé. Maiyafuaindóre Allah Rabbul Alamine mishtir dóilla banaiyé. Mishti zendilla uidda goillé mottor masí boiyé, endilla maiyafuain zodi uidda neelilé mottor masí boiyé. Dui thénga masí boiyé. Ó bajol maiyafuain aziya baáre neelonor zoriya foila lombor mazé. Ó bajol maiyafua íbar nizor zindigi borbad ói zargói de ói zargói. Mahallar mazé aró hoto gór borbad ói féler hóbor nái. Sóna, ó bajol ya añárar maiyafuain ín neeler din, añárar eçé notun notun al kúrar mazé, al dán zetor mazé dai féle, dán kúrar mazé goru dure né no dure? Dure de no né? Eçé dure de, eçé dóñraiyó durer. Ebbe borbolot asé de, ibáye durer. Háñci goráiya ezzon asé de, bou ki jinis no sine de, ítiyo durer fise fise. Ebela ítattú zodi fusár lo, ó bazi ól, foila dóñra ziba asé, íte durer de thík asé, olfo boicca faní baijje, hoicca wá aró thík asé, háñci wá ká durer, íte nize no zane kiyólla durer, uitará durer de tolla. Ó bazi ól, añárar Arkanor maiyafuaindóre, ó bazi ól, rasta bái neçe de. E maiyafuain ínor fise liyó, ódode tin bolot dure de no né. Ekzone hoódde afa, ar ekzone hoódde medam, ar ekzone hoódde zorfua. Íba honnúa zorfua, íba 70 bosór bará giyé de íba. Íba yá asoron thaimor mazé tin rastar mudat boi táibo. Ó bazi, ó dada, tui nuwaz dua no foribi né? Hoódde uçá ekka gorí bade fori endiri. Toi tottú keén gorí eçé boi táa foré? Hoódde yián to 4ta baze, ain zuttu maiyafuain cútki dibo dua. Ítara rasta bái eçé boi, ítara ekka saibálla boiccé de. Tottú kiyólla saá foré? Íte hoi no fare kiyólla saá rin. Yar fore zai. Ó bazi ól, aziya añárar Ruáingga koumor maiyafuain baáre neeler. Zindigi gorédde morotfuain ókkole nizor bou loi. Zendilla óibo goi duniyair mazé ekkán dostur asé de, notun jinis dekíle mottor furannán gom no lage, notun jinis dekíle mottor furannán gom no lage. Añárar decór mazé táite, ó bazi ól, robaror gorom bazu hodún asé diya, bútore rui diya, robaror gorom bazu ín ze gat dito, ítara lagito to sodoror fuar dóil. Ya robaror gorom bazu ín ya nilamir thalor mazé bisile, étto zodi honikka gat dile, ó bazi, ítarar mazé tiya foicá nái falla. Kiyá? Ar hodún notun neille diya tuáñra moçor. Ela góror mazé bou asé de íba fottí din sar. Ebela rastattú añçiyóre zettór mazé uggúa maiyafua añçiyóre neeler, ó bazi, hoiccáyo sar, burayo sar, endilla gurayo sar, endilla sar tákite tákite hodún zindigi borbad zargói hoi faro né? Ó bazi ól, fottí mahallar mazé, cótor mazé 50 gór. Ó bazi, zamai bou hoijja óiyore talak ói giyé de maiyafua íbar zoriya. Kene? Rasta bái añçiyóre zadde maiyafua. Ek góror mazé bóle zamaiye bazar gorí ane de deri gorí. Dabai bazar gorí zettór mazé deri gorí ane, ar din bouwe hoódde, aijja fuabáre loi zaiba niya, zuhuror bade sóoror uore bazar gín do, bazar gín di bade, tuáñttú zeçé mone hoó eçé zaigói. Bafe zaiyóre tíyai goi de tin rastar mudat, baf fut dunúzon. Ela fua fisóttu tíyai uwa. Fuaye baforé hoódde, kuththá mari aró hoódde, "Ó bái, aiccí na, cómo zargói de no né? Ó fut arekká gorí tíyai aiccí na, aró cómo asé de no né?" En hoite, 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 hát zettór mazé giyói, bafe maiyafuain saár mazé táa giyói. Hoiyé no fare bazar gorá foribó de. Fua fisóttu asé de, ene fore félaiye besara. Ela fuaye zettór mazé, morottu zettór mazé giyói, ekká dobos gorí than no mare né, than maribar fúañti fúañti fissá fire fuabáre suor uggúa mari de bóle. Íte hoilla bala ere górot aigiyé. Górot aiyóre saádde hañdi hañdi ere zaigiyé. Maye fusár lodde ki, "Ó fut, toré hone maijjé?" Hoódde, "Babaye maijjé de." "Ken, tor bafe maijjé de?" "Toi tor baf hoçé?" Hoódde, "Amá," hoódde, "baba zuhuror bade óite zaiyóre tin rastar mudat tíyai táikke de, tíya no, eçé ki goródde?" Hoódde, "Maiyafuain saádde cúde." Ela maiyafua faiyar ói giyói. Maiyafua faiyar. Ó bazi ól, eçé aiyóre bout maiyafuainde sual gorer, hoódde no né? Eçé, ó bazi, eçé sádin dec, soman odikar, Maiyafuaindor zendilla hók asé, morotfuaindor endilla hók. Morotfuaindor zodi sairgúa biya gorí faille, maiyafuaye sairgúa biya gorí faribó. Yiánor juab Hozorote Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi uggúa zorwa. Imam Abu Hanifare bóle dinne sual gorédde, hóde huzur, maiyafuain hodún, maiyafuainde zodi sairgúa biya gorí fare, morotfuainde zodi sairgúa biya gorí fare, maiyafuainde ki biya gorí no faitto? Maiyafuain ó dui thinga insán, morotfuain ó dui thinga insán, ítarare yó insán banaiye Allaye, añárare yó insán banaiye, ítara zodi sairgúa goille añára ki gorí no faittam? Imam Abu Hanifa hoódde, añí to juab yián dibar añáttu honó rasta nái. Accá, thík asé, añí tuáñrare cómol óire diyum, ekka ekka gorí tíyo. Imam Abu Hanifa górot zaiyóre namukkala gorí boi táikke bóle. Zettót mazé boi táikke, zórfuaye hoódde, zórfuar nam óilde Hanifa. Imam Abu Hanifar nam óilde Abu Hanifa no, Nouman. Zórfuaye hoódde, "Ó bazi, tui en namukkala ká, tuáñttu keén óiye, ki perecani?" Hoódde, "Ó zi, aziya añáre maiyafuain hodún ekkán bicí kothin sual goijjé, sualor juab tuáñi no faidde." Ki? Hoódde, "Morotfuainde zodi sairgúa biya gorí faille, maiyafuainde ki sairgúa biya gorí no faitto?" Toóu abar tui yíanolla perecan óiye de niki? Yíanolla perecan ówa no foribó. Añár ekkán corot zodi tuñí fura goró, añí tuáñr juab yían de félai. Accá, thík asé, ó zi, tui zodi yián farodde óile tui ziyán hoós yían gorí. Hoódde, añár, tuáñr namor fúañti añár nammánoré bazai diya foribó. Tuáñr namor fúañti añár nammánoré ki gorí diya foribó? Bazai diya foribó. Yían faribá né? Accá, thík asé, ó zi, diyum. Tóile maiyafuain íre añár górot dawot diyó. Maiyafuain beggúlon dawot diyóre hoódde, beggúlonor bóle cúddo gorí boá goráiye. Boá goráiyore hoódde, ezzonor uggúa uggúa golóic diyé. Beggúlonor uggúa. Golóic ibár mazé ezzone ek fúça, ek fúça, ek fúça, ek fúça, ek fúça dud diba nizottún. Diyé bóle golóicottún. Golóicor muúntu aníyore hoódde, beggúlone ek fúça, ek fúça diyé wá. Hoódde, tuáñra ezzon ezzon aiyóre zar zar fúça batte loi zogói. Keén hoiyé dé? Golóicor mazé dud diyé dé wá. Dud to ezzone ek fúça, ek fúça diyé. Maiyafua ibá hoódde, Abu Hanifar zórfuaye, aiyó, zar zar dudor fúça batte loi zogói. Maiyafuainde hoódde, añára eçe har fúça hone forók gorí faribó, keéngorí loi faribó? Tóu tui sairgúa biya goríballa hoódde, sairgúa zamai loito hoódde, tui sairgúa zamai loiyóre fua biya bidi uggúa, e fua íbar nam har dibi hoó sai? Har dibi? Hoódde noó ki? Te ela maiyafua ibá yó kempor mazé aiyóre beggúlon báñtara ói giyé dé wá, zamailla entezar gorí boi táikke, tañí tuáñr átot loi. Ei, tui aziya dóra háiye dé, añí fua de feçáiye dé, noóile dóra no háiti. Te keén óiye dé? Tui fottí din ín goródde, ói, añí fottí din gorí dé. E zamanar, íte óre baáre dikké dé wá, íte tor góror gom no lage. Ó, añí fottí din ín dikí dé. Te keén hoódde tui? Eén zettót mazé hoiyé, maiyafuaye hoódde, añí tor fúañti zindigi no goijjúm ar. Íte hoódde, tor hanná biçá tui zoggúne saidde, toré kuañta tin talak. Dé félaiye né? Beggúnottún aró dami. Beggúnottún aró duniyai ar akérotor etebare barik de Kuran Córif. Duniyaiyanor mazé ar kessú nái. Añáttu dami bana foribó hoilé, añár zindigi ziyán asé, yiánoré Kuran Córifor bútore golai de fela foribó. Kurane zendilla hoór, endilla gora foribó. Kurane ziyán no goitté hoór, yían no gora foribó. Fura zindigi ziyán asé, yiánoré Kuran Córifor mazé 6666 ziín ayat asé, iínor mazé añár zindigi ziyán asé, yiánoré golai de fela foribó. Yar zodi se ulda zodi óiye dé óile, añár duniyaiyo borbad, akéroto borbad.